Bon, mo ti kwi brinzel ek pomdeter. Sa kari la, mo'nn gard li dan frizider e inn reste. Azordi ki mo pou fer, mo pou pran sa brinzel pomdeter la, mo pou sot sa avek sa bwem ki mo'nn aste la. San delwil, nanye, li bien sinp. Mo met mo bwem tranpe dan delo pandan 10 minit. Mo res sa bann, si ti ena bann pestisid par isi par la, resi fini sorti. Kontign lav zot bwem, kontign lave, ek met inpe delo bwi. Nou pou fer delo bouyant, lerla nou met sa bwem ladan delo bouyant la. Nou pou tir li. Mo delo pe bien bwi, aster mo nek ena pou zet mo bwem ladan, nou resi sezi enn sel kou. Vir li bien. Les li bwi enn 3 minit, pa plis. Li pou bizin res ver mem selman, hein? Pa fer li sanz kouler. Kouver li, les li bwi. Bien vir li. E la, mo bwem pe bwi. Mo nek vir li enn kou, mo gete kouma li koumans sanz kouler enn tigit mem, mo nek aret le kwison. E la, trwaziem kout mo vire. Mo trouv li, li preske koumans inpe sanz kouler. Mo nek arete, mo met li dan paswar, mo tir delo la. Aya, mo'nn fini tir delo la. Mo'nn fini pas dan paswar. Anba sa delo la, mwa pou zet li, mo pou aroz mo bann fler avek sa, li bien nitritif, avek mo bann legim ki mo'nn plante. Sa se mo brinzel pomdeter ki mo ti deza fini kwi alepok. Mo'nn montre zot dan enn video, zot kapav get li laba. Sa ti reste dan frizider, mo pou pran li, mo pou met li dan sa karay la. E mo pou met enn tipe delo ar li. Mo'nn met delo ar li. Mo kas-kas li. Mo les li bwi enn tigit dan delo la. Kouma li fini bien dizolv, li vinn enn bon ti pest. Bon, mo pa pou met delwil nanye pou sot sa bwem la, parski mo pa pou met disel osi, parski ladan ti deza ti fini sot disel la ti kwi li. Dakor? Zot kapav gete mo ti kwi li san delwil alepok dan not reset. Be inn reste dan frigo, mo nek ena pou zet sa bwem la lor la. E apre le kwison li fini. Dakor? E la, mo met mo bwem. Met mo bwem, mo melanze. Mo melanze, parski anba, mo pomdeter li deza fini kwi mem. Aster mo bwem si li deza fini kwi mem. Ki mo fer? La mo fini bien melanze. Mo nek kouver li, mo les li kwi enn 2 minit a 3 minit. Mo gete kouma bwem la, les li bwem la, li fini vinn mol net. Mo aret kwison la. Rekouver li, les li kwi enn 3 minit. Apre zot bien vire anmemtan. E la, mo kontign vire, mo panse la li preske fini pare, nek pran zot, nek gete si li kwi, nek pres, zot trouv li pe bien mol, savedir li fini kwi. Dakor, li fini kase. E ayla, zot kwi enn bwem san delwil, zot nek ena pou servi li, parey kouma zot kapav manz enn kari. Mo fini aprann enn kiksoz. Trouve li bien fasil pou kwi li. Parski sa brinzel la, gete bien, sa brinzel la, mo ti deza fini kwi li dan tempo. Alepok, mo deza montre zot kouma kwi sa dan tempo. Al get mo lot video, zot pou kone. E la, zot kapav manze, mo'nn kwi enn kari, pa mem 5 minit. Mo'nn kwi enn kari brinzel, pomdeter ek bwem ansam. Pa gagn per, nou pa met delwil ladan, disel la ti deza dan sa brinzel pomdeter la, donk sa nou pa met nanye disel. E tou bann manze ki reste dan frizider, zot kapav kwi bann legim avek li dan sa fason ki mo'nn fer li zordi. Mo'nn servi brinzel ek pomdeter ki mo'nn deza fini reste. Zot kwi enn lot legim alepok, si dan frizider zot pa anvi manz li, zot kapav sot enn lot legim ar samem. Koumsa zot ekonomiz zot delwil, zot ekonomiz zot disel osi. Ale bann zenn, mo kit zot lamem, like nou paz Aprann Kwi. Nou pe vinn avek enn lot reset biento. Bye bye.